Ligipääsetavus tähendab kõikide inimeste võrdset võimalust liikuda avalikus ruumis, tarbida kaupu ja teenuseid, jälgida meediat, kasutada veebikeskkondi ja palju muud. Et mõista paremini, mis mind paarikümne aasta pärast ees ootab, rääkisin ühe Tallinna pensionäriga. Kõige raskem on ikka see, et ei ole vahepeal pinki, kus istuda saad. Või siis suvisel ajal saab muru peale ka ju visata maha. Ei, kus ma enam oma jalgadega muru peale. Ei, noormees, jumal, kus sa seda saa. Ma pean ikka pingi peale, mul on ju üles tõusmisega raskus ju ka. Viimastel andmetel moodustavad 65-aastased ja vanemad meie rahvastikust 20% ehk viiendiku. Ja prognooside järgi on 30 aasta pärast meil 100 000 eakat rohkem kui tänasel päeval. Siin apteekis on mul ikka käsipuu kohe algab pihta. Ma saan ikka ennast tõmmata. No muidugi hea oleks, kui oleks kahel pool. Sellest vestlusest sain mina aru, et eakate elu teeks palju lihtsamaks, kui meil oleks tänavatel rohkem pinke, kus nad puhata saaksid, ning paremad käsipuud, et trepist üles saaks. Ligipääsetav lahendus on hädavajalik mõnele, aga tegelikult võidavad ju sellest kõik.